Anta-ya temɣarin n lbaraka i sent-neqqar i tigi, s teɣzi n leɛmer-is? Ad tvuṭiḍ? Non. Iwacu? Bɣiɣ, ulac lḥeqq. Ulac lḥeqq deg tmurt-agi? Ihi ad tvuṭiḍ fell-i? Ah? Ihi ad tvuṭiḍ fell-i? Ah, keččini, oui. Ad tvuṭiḍ fell-i? Ṭayeb, ur tettvuṭiḍ ara, say? Qqim a lḥeqq, ihi Leqbayel, ad kerhen Leqbayel. Aql-asen a xuya, ḥeqq Rebbi, ur tesɛiḍ. Ah, ila Rebbi. Ad ibeggen Rebbi lḥeqq. Iɣbur lbaṭel. D asemmiḍ, ah? D asemmiḍ, ah. Ini-asen-d awal wigad i kem-id-yettferrijen akka. Amek? Atan ẓerren-kem-id, ini-asen-d awal. Acu asen? Ad ruḥen ad vuṭin, ur ttvuṭin ara. Wigi d aḥrab. Xaṭi, Leqbayel. Ah, ur ttvuṭimt ara. Ulac lḥeqq. Lukan yella lḥeqq. Wid umi ulac lḥeqq, Leqbayel kerhen-ten. Lḥaǧa-nsen. Ihi Leqbayel ur ten-wwiḍen ara. Nesbeḥ lxir fell-awen, Rebbi ad ken-iɛin. A s teɣzi n leɛmer-im. Timɣarin n lbaraka, widak i d-issufuɣen tidet. Uli d-rniɣ, uli d-nniɣ akk nnig n wayen ɛeddin i tagi. Sin imeslayen, ta résumé d kullec, teḥlaǧ ara ad temmeslay aṭas. Dqal Leqbayel, kerhen-ten, ur ten-ḥemmlen ara. Ulac lḥeqq, ur ttvuṭi ara. Aǧǧ awen-d-rnuɣ. Dɣa tagi, destinée i Tebboune wa atbaɛuhu, wa Tebboune wa akked tɣeṭṭen-is. Ad d-iniɣ tanemmirt i lɛerc At Yeǧǧar, yesbur teɛla tawwurt, am urgaz am tmeṭṭut, am uqcic am teqcict, am umɣar am temɣart. I Leqbayel anda ma llan, ad d-bedden ar warrac-agi iḥebsen akka, akken ma llan. D aytmaten-nsen, ur ten-wwin ara ɣef kra imelyaren, ur ten-wwin ara ɣef kra les appartements znuzuyen-tent. Wwin-ten ɣef imeɣban, ssakayen-ten-id. Qqaren-asen tagi d tamurt-nneɣ. Mmi ihḍer-d ɣef lewḍa. Hedṛen-d akk leɛruc, nnejmaɛen Ibuzgan. Tura, markin-as d tagi. Nekk mmi-agi, ad s-iniɣ a lḥebs, ad yexdem lkuraǧ. Ur yettagad, lɣaci At Yeǧǧar akk ata yid-s. Leqbayel merra-nni yid-s, bedden-d ɣur-s, ula i Marikan, ula i Kanada, ula. Ad yesɛu ciṭuḥ n ṣṣber, ur i-d-ittaṭṭaf ara la dépression, d aya. Ad ibedd, ad yemmet d argaz. Nekki, Tebboune-agi, ad s-iniɣ, s'il vous plaît, a Monsieur Tebboune. Ur k-nexdim ara lvuṭ, nekni d Leqbayel. Ur nvuṭ ara fell-ak. Mi Allah ɣaleb, tettwaḥekmeḍ. Yella wi yellan nnig-k. Tawiḍ-aɣ irgazen lɛali. Tura ma twalaḍ-iyi-d akka nekk d yemma-s umeɣbun-agi tewwiḍ akka rebɛa leḥyuḍ, yeǧǧa-d ayetma-s d igujilen, leɛwacer ur setten lqut. Ilaq ad yi-d-twaliḍ, ad tili tmeṭṭut-ik a Monsieur Tebboune deg umḍiq-agi i lliɣ akka. Ad tili tmeṭṭut-ik. Xaṭi. Ulac acu i txedmeḍ, tufiḍ-d ttarix d win i tkemmleḍ. Acu i yewwin Ayt Ḥmed ar lḥebs? Acu i yewwin akk imezwura, Si Lḥafiḍ d yerfiqen-is? Acu i yewwin Maɛtub kksen-as yemma-s ḥaca yiwen i tesɛa? Nekni ur nḥebbes ara, ḥaca ma ffɣen-d ineḥbas akken ma llan, ur ssineɣ ara ismawen-nsen i yi-isemḥen, ad d-ffɣen ineḥbas n ṛṛay, ineḥbas n tmusni, d kunwi d allaɣ i thebel tmusni. Ageẓẓan yeswi tamurt alamma tquccem-tt. S teɣzi n leɛmer-im. S teɣzi n leɛmer-im. Ur d-qqaret ara tividyutin tiqdimin, waki, waki. Sellet kan i yimeslayen-agi ibaḥanen. Wigad-agi i ffudeɣ nekkini. Wigad-agi lluẓeɣ ad sen-smeḥseɣ. Lluẓeɣ ara nekkini ad smeḥseɣ i icekkamen-agi iqeddacen n Tebboune. Mačči wigi, smeḥseɣ i yergazen. Ad tt-iḥrez Ṛebbi, iḥrez Ṛebbi ayen i tesɛa, am nettat am temɣart-nni tamezwarut. Ahentaya, tga daki d timedyatin n tmeṭṭut taqbaylit. Tagi tezmer ad tili d l'exemple n tmeṭṭut taqbaylit. Aṭas, la majorité, la majorité écrasante, tulawin n tmurt taqbaylit, akka yakk i ttxemmiment. Tecfam i tvidyut n Nna Newwara, aṭas ay daki, asmi d-ssawalen i dadda-tsen Tebboune, asmi d-ssawalen i dadda-tsen, surfet-iyi, ssawalen-d i lɣaci bac ad votin ɣef dadda-tsen Butesriqa. Dɣa teffeɣ-asen-d Nna Newwara s yiwet tvidyut, terrésumé-d akk l'histoire. Amezruy akk tewwi-t-id di tvidyut-nni. Ayen akk yesɛeddan Leqbayel, ayen akk yettɛeddin fell-asen, tewwi-t-id. Yerna di tvidyut-nni tḥuza-d ussan-agi, xas akken d taqburt tvidyut-nni, tḥuza-d ussan-nni akk i iɛeddan ɣef tmurt taqbaylit, melmi kan. Wwet si 2021 armi d ass-a. Tigad-agi umi qqaren taqbaylit. Tigad-agi, mačči kan ad tzuxx teqbaylit yis-sent. Ataya tidet amek i d-tetteffeɣ.